Chalofa o tala le nei taiao. I tātou tala tombua ua whailoa se pepo whamtalanga mai le pulenga. O tangata tā whao mai mō mai atuna mamao le Samoa Tourism Authority. Le toi filifili ai lea o le ono mea productions mo le whaatau teia lea. O le pokala me le sailinga leo se la le lei po se tau sala o Samoa le masani na whaatino I le teimi e whamana tuina ai le vai aso le te wila. Ta ua le pepo whamtalanga I le mai ai o no ilo I a nisi o vaenga I pe o na talo sanga I nisi po I o whaala tonga ma ua toi au tase le fina ngalo le pulenga. A per komite whaatonu e toi filifili ai I a Leono Mea Productions mo le whaatau teia lea o se sailinga leo se la le leipo se tau sala o le atu. No, e nisa mata ti ai pe o na whamawina I le tamu whainga fo Leono Mea Production I le teimu o tea. Le pei ona manu malo I fo'i e le tau salo Samoa I le tau vanga o le Pasifika I saute le na latu tapenaina. O le nei konkurate whao popo le uato e tui nātu lea mo le Leono Mea Productions e whamai ai lea I le tūsanga lua o lua balu. Mai le pāle mene ua te ena le fionga le sao whapito ia fo'i o le whaipula le tūmalolo to whanga. Le fionga fia me na omi mataafa le tūlanga e pei ona whafonga ina. E le whongwhetala ia le maonta o le whaia lea o siaki po drug test. Mo sui uma o le pāle mene. Ono o tūlanga lava e ta imu ai le pokalame o lo o sa ili ai la fianga tau le whala au whaasaina. Na sau no manino le fionga I le sao whapito le whanotanga le pāle mene. Leo lo taua fia nei na te lea talia ina le tūlanga lea. Mai o loo ia fia malama fo'i po lea le tūlanga e o iai le sui o le pale mene pe a fai e whaamao nia lea a fia o seisi lea tūlanga. Ntua avano le whongwhetale o le mota ma ia sau no atu anga I le sao whapito a fai le tusa molon finangalo le whaatino leo sana siaki. O le mea whaitalia lava lea po lona finangalo tu avanoa lava lea e lema whai o na whaamalo sia. O le uli lava o le asona nafi lea na whaatautai ai e le tūlanga o le sui o ma le pale mene pe o na sa ili ai pe whaatino ai e le vaenga lo fisa so sue whaasai nisi le Strauss. Ia tūlanga o siaki mo tūlanga o afianga o le whala au whaasaina. Ua whaasalalau lunga le tūlau o le matanga luenga o leo leo. Se ato se li talavau lua suma le ono tau sanga e suafa ia Simone sau iluma. Mai la fia onga sa busu a le pata. Leo lo tau sa ilia e le matanga luenga o leo leo. E pe ona sulu whaia tuailo la tau ainga. E whaapea whamatalanga na ngata le moli mawina. Ma le toi wa aia elona ainga lea so lua suma le taulo le masina le nei. O yuni mai o mai lava I lea so e le I toi wa aia lava lea li talavau. O se tua lalo e pe ona whailo mai le matanga luenga leo leo so se tasi na te sila fia se whamatalanga. Whaatatau lea li talavau ia longo ane e le ngata o numera lo la tu ainga ai maise le whaapso tai ane leo so se ofisa leo leo la tane. E tu sai masa ilinga le matanga luenga leo leo ona o loo ma fatia ma tua whapea foi le ainga I le tau sa ilia ma le leto e vaia leo le talavau e suafa ia Simone. Tasi le nei tūlanga e pei ona mole mawina le tele na whaasalawina I lunga le tūlau le matanga luenga leo leo le to tele o whanau ma se lava I tupulanga talavau o loo tau sa ilia o la tu ainga ina ua whaitau lua aso tolu aso e leo toi mafuta mai leo toi vaia fo I tu tono a inga watu alalo mai le matanga luenga ma tua ia sila tutoa ia ave le wha mua a nga I le saonga le mu ma le vaia le lei o whanau. Ua toi filifili ka penetale fionga sautia mai vasa titi mai a tio e avea mo ofisa sili le wha tonga o fale a Samoa. O le toi filifili ai mo le nei paia inga ina watua na iai la na ulua I paia inga tolu tau sanga o se whailonga le whatu tuanga lea o le malo watu ina atu I le fionga sautia mai vasa. Tele tau sanga o ngalue I le fionga sautia mai vasa vea o se ofisa lango I le whatonga o whale a le tuno. Pitaiane o le hua filifilia e peo na iai le lona paia inga lona lua le nei. Tau lona se e mai a vea o se ofisa sili mo le whatonga o whale a Samoa. O lo ia umia ia nisi foi o whailonga mao lunga tau bisnisi mai le Universite a Sao Samoa. Pea ia le tulanga sa whailele mai lona soifua o ina mai le tamo le potau nofo po le kolisio a pele.
Namawa e tulanga pe ona moli mawina ile ne yaso pe ona fatino ia tulanga fa longa pota lolo a o te pena ile aso ata ya o le fa moe e fa pa ia ile malo fo le kalesia e fa kasa ile fio anga o papo pule ia ile motu tele sala fai namawa lunga tulanga fa longa pe ona masani fo itu ma ngai fanua lo tatu no a to ile tele o me alofa e pe ona fa ilo le ne yaso a o lumana ia ile fa moe ile aso ata ya na to tele ya le ngata o falulungo le kalesia e fakasafa pe foi bo mai ainga ai mese o le taupati atu le mamalo le tumalo fa pe foi ya suya tangata e kalesia so no fonga sese mamamoli atu le fa malo le sunga le fa fengainga ya enoka Abramo fa pel fa le tua ya susi ina uata mai le tulanga pe ona fina wina ile telo te usanga le fita le sa fina wai mo se manu fo le kalesia o le sota ya o le ala fa mo fa ia ile manu fo le kalesia fa kasa I papa I puleia o tato tala na mai le tautua male o nanga lau Samoan Entertainment TV tato filo I pea